was ready to make a food like a pancakes or bread out of it. אז אחרי השלב הציסה, אחרי שלושה חודשים, כבר מסריח מספיק ואפשר להתחיל את השלב הבא. אם זה מסריח, זה מוכן. And additionally, from the root part, the procedure also same like this. That one also the same fermentation. After fermentation, we used to make it for porridge. אוקיי, אז אחרי הציסה, גם אפילו דייסה. משתמשים לזה לדייסה. And by the way, we never left anything from the first banana tree. The plant we use for many different purposes. Those are the remaining thing from the stem part. You see this fiber? Yes. תסתכלו על מה שנשאר. גם מה שנשאר.